Foreign Minister Wang Yi hemi araev long Port Vila tede middledei wetem ol delegates blong hem, afta long visit blong hem we i mekem long Solomon Islands, Samoa, Kiribati mo Fiji. Honourable Mark Atti, Foreign Minister blong kantri, hemi welkamem hem long airport. According long Director General blong Foreign Affairs, tufala pati i agri finis long five bilateral agreement bifo we minista hemi kasem Vanuatu. Oli no save rilisim detail blong olgeta agreement ya, kasem we oli saenem tede aftenun, mo Prime Minister Bob Loughman bae hemi anaonsem. Radio New Zealand hemi ripotem se China hemi stap lukluk blong gat olgeta bilateral deal ya wetem olgeta Pacific leader, hemi inkludum humanitarian mo COVID relief support, police training, cyber security support, marine mapping support, mo support blong developem ol natural resource long ol kantri. Minister Wang Yi hemi expect blong lego kantri long tumoro mo go long Papua New Guinea mo Timor-Leste blong komplitim visit blong hem long Pacific.